Joven sira ne'ebé hadau malu hodi aplika vaga servisu Nova Zelándia, husu governu atu hadi'a sistema servisu, nune'e labele prejudika prosesu tratamentu dokumentus iha futuru. Vaga Nova Zelándia ne'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Profisionál no Empregu fó sai iha loron 8 fulan ne'e, hodi fó oportunidade ba timoroan hotu atu aplika ba vaga ne'e, maibé aplikante barak mak seidauk prenxe kritéria tanba dokumentus balun seidauk kompletu. Tuir aplikante sira, durante ne'e sira halo esforsu hodi trata dokumentus kona-ba sertifikadu vasina COVID nian, maibé to'o agora balu pendente hela tanba sistema avaria. Situasaun ne'e difikulta aplikante sira atu hetan PIN sertifikadu vasina COVID-19 nian, no prejudika sira atu aplika ba etapa dahuluk tanba dokumentus seidauk kompletu. Tanba ne'e joven timoroan sira-ne'e husu governu atu hadi'a sistema, nune'e labele difikulta prosesu tratamentu dokumentus iha futuru mai. Primeiru ami mai, sira haruka ami ba Likisá. Likisá halo nia PIN. Depois PIN ne'e urus loron rua kedas ne'e ami hein-hein PIN ne'e la sai. Fó sai dehan sistema la di'ak. Susar uitoan ba ami. Ami loron hira kedas ami iha ne'e de'it. Kuandu iha fali, iha seluk fali, ami bele apply. Tanba ne'e ami tarde ona. Ami labele kompleta ami-nia dokumentus. Tanba sira foin sai sasán ba, ami-nia dokumentus balu ami seidauk kompletu hotu. Di'ak, ha'u mai iha fatin ida-ne'e loron tolu ona. Seidauk hetan. Tanba sistema ladún di'ak. Ha'u-nia rekomendasaun ba governu katak bele ka fasilita sistema ne'e atu nune'e iha futuru ou loron tuirmai kolega joven sira labele sai tan vítima hanesan ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál Polítika, Planeamentu, Kooperasaun no Dezenvolvimentu Saúde, Narciso Fernandes hateten, durante ne'e sistema ne'ebé uza no prodús sertifikadu ba vasinasaun COVID nian ne'e iha de'it ema na'in-rua, tanba ne'e labele fó atendimentu ne'ebé di'ak ba joven timoroan sira ne'ebé atu aplika ba vaga servisu Nova Zelándia nian. Horiseik ne'e ami konsege prodús barak, i liuhusi koordenasaun ne'ebé maka ha'u ho señora DG Kuidadu Saúde Primária bá enkontru ho señór DG SEFOPE, Korporativu SEFOPE nian, i ami iha konkordánsia, entaun fasilita kedas servisu sira-ne'e, horiseik ami ekipa ne'ebé mak boot, i ajuda kedas, i ohin kontinua, ha'u fiar katak ohin hotu ona. Ohin ne'e sei la iha tan pendente ba sertifikadu, i ha'u ohin mós orienta ekipa dehan ohin ne'e tenke hotu ba iha alin sira-ne'e para sira iha oportunidade bele aplika ba iha vaga ne'ebé mak oferese husi SEFOPE, liuliu ba servisu iha Nova Zelándia. Kritéria ne'ebé iha atu trata dokumentus ba sertifikadu vasina COVID-19 nian mak hanesan, kartaun vasina COVID-19, rejistu kriminál, kartaun eleitorál, pasaporte no billete de identidade. Vaga Nova Zelándia ne'e hahú loke iha loron 8 fulan Setembru no sei remata iha loron 12 fulan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.